Ahmad Naufal Zain. Jhughânan ta' kalopa'an, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng ngormadhi Bapak, Ibu Kepala Desa ka'dinto, èngghi. Ibu Kepala Desa Kasengan, jhughânan ta' loppa ponakan bhâdhân kaulâ, Bapak Kepala Desa Kolor, salèra'èpon sè molja Bapak Andri. Alhamdulillah, sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng padâ para ajunan sadhâjâ, pagi menjelang siang mangkèn bisa alaksana'aghi ponapa sè ampon èkahajat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ sadhâjâ lalampan sè bhuru èlaksana'aghi ka'dinto, akad nikah sè langsung èpandu sareng Al Ustadz Muhammad Yunus antara Ahmad Naufal Zain sareng Nanda Nur Fitria Samsuri ka'dinto betul-betul menjadi pasangan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân pasangan yang selalu mendapatkan syafaat dari baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dini wad dunya wal akhirah. Sè nomer dua, bhâdhân kaulâ sarombongan dâri Kolor menyampaikan banyak terima kasih, mator sakalangkong sè rajâ atas sadhâjâ penghormatan dâri keluarga besar Bapak Samsuri ka'dinto, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ ka'dinto disambut kalabân penuh dengan tangan terbuka, kajembhârân tor kasampornaan, kong-langkong diramaikan oleh, disambut oleh Banjarin, jamaah Banjarin sè dâri Kasengan dhibi'. Putra daerah ka'dinto Kasengan. Parlo dhâggi' bhâdhân kaulâ nyèpper kaangghuy nyo'on nomerra ka HP-na ka'dinto, karena insyaallah dâlem bâkto singkat jhughân terro ngonjhânga. Karena sè ngonjhânga bhisan, Cong, ta' osa bâjârân. Cokop konsumsi. Shalawat sareng salam malar moghâ tettep katèbâ'â ka junjungan Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, karena Kasengan sareng Kolor ka'dinto ta' jhâu semma', bisa èjhâlânè soko manabi na'-kana' ngodâ, manabi sè seppo pon sakè' taot. Dhâddhi semma', bhâdhân kaulâ nètèbhâ dâ' sadhâjâ kong-langkong keluarga Bapak Samsuri sareng Èbhu ka'dinto, kong-langkong dâ' sadhâjâ para bângaseppo, para alim, para ulama, kong-langkong dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Abdul Waris, kaangghuy senantiasa abimbing kompoy cucu-cucu bhâdhân kaulâ ka'dinto, Ahmad Novel sareng Zain sareng rajina ka'dinto, kaangghuy diarahkan menjadi keluarga sè damai, penuh dengan sentosa, ca'èpon dâlem èlmo aghâmana sakinah, mawaddah, warahmah. Bân anyo'ona sapora dâri Kolor ka'dinto nyabis tèngal. Ta' abhâkta pan-ponapan kaprana Kasengan, biyasana bâdhi but-parabut sè kaangghuy ponapa kasampornaanna na'-kana' sè kaduwâ. Namong kalabân ka'dinto jelas ponakan kaulâ ka'dinto ngampong, dhâggi' lèncak sè èkennengngè ka'dinto sareng rajina nèka ghi' ngampong ka rèng towa, karna ta' nambi lèncak. Korsè sè èkalèngghi'i ghi' ngampong ka rèng seppona. Karna ta' biyasana akadhi Kasengan abhâkta rong-bhâreng kadhâng ka'dinto, ya. Dinyo'ona sapora dâri sadhâjâna ka'dinto, dhân kaulâ sarombongan namong nyabis tèngal. Nyabis tèngal. Dhâddhi, Nanda Naufal ka'dinto asal muasal èbhuèpon ka'dinto dâri Arjosa, Kangèyan. Namong mangkèn Kangèyan ampon mayoritas dhâddhi orèng Kolor ka'dinto. Tor apangghi sareng ponakan bhâdhân kaulâ Ahmad Junaidi, ka'dinto sè nyeppowè bâdâèpon arè mangkèn ka'dinto bân terros insyaallah sampè' ka bingkèngèpon. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, rassana bhâdhân lanjhâng lèbâr, karena tentu samponna acara ka'dinto Bapak Samsuri sakeluarga bânnya' acara-acara ka bingkèng sè bhâdhi dilaksanakan. Tantoèpon bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, sakalèyan aghi' saporana bhâdhân kaulâ ka'dinto nyabis tèngal. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorang sampornaan, baik penghormatan, pangangghep sè dhâri kolor. Ka'dinto nyo'ona sapora dhâri sadhâjâ kateppalan. Tanto bisaos bhâdhân kaulâ kong-langkong dâ' Pak Samsuri sareng para bângaseppo ka'dinto massra'aghi na'a bâdâna atas Ahmad Nawal Zain ka'dinto dâ' ka ponapa keluarga besar neng è Kasengan ka'dinto. Jhubâ' beccè'èpon manabi bhâghus ta' langkong ka'dinto so'on bina, namong manabi jhubâ' kaangghuy èbimbing ke arah yang lebih baik. Namong kalabân parnyo'onan, malar moghâ nanda sè kaduwâ mangkèn ampon sah dhâddhi suami istri, ampon dhâddhi lakè binèna, malar moghâ lerressa dhâddhiyâ sè èso'on akadhi sè èmaos sareng Pa' Pangolo ghellâ' ka'dinto, èngghi ka'dinto dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, sareng warahmah. Saka'dinto mungkin dhâri bhâdhân kaulâ, nyo'ona sapora mewakili dhâri keluarga kolor ka'dinto. Kaulâ sè èsebbhut mungkin karena kaulâ ka'dinto kauladhân sè palèng towa, sè palèng paseppowan. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu, ajunan seppo anom sè sampè' molja, saka'dinto mènangka pèatoran sè ampon èjhârbâ'âghi kongkonan sana' bhârâjâ bhisan pènotra pangantan lakè'. Bit asma'èpon salèrana Bapak Muhammad Samsuri Fadli sana' bhârâjâ kalabân pamator, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Sadhâjâ dhâbu sè kapèyarsa jhârna' torna'na, lembu'-lembu' akadhi apen parsanga. Abdhina narèma kalabân jhumabhâr atè, kajhuma' kabun-bunan kabhunten è dhâlem atè, malar mandhâr sadhâjâna hajhât tarètan sè dhâri dhisa Kolor tasareng kalabân karsaèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bit asmaèpon salèrana sè molja Bapak Samsuri Fadli mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para rabu sè ka'dimma ajunan sadhâjâ ampon anjhumorongè dhikanan Sohibul Hajah sana' bhârâjâ, kong-langkong sana' bhârâjâ bhisan sè ampon nandhugghâghi tor nyabisaghi pènotra pangantan lakè'. Saterrossèpon ta' kalèp kèraèpon ngatorraghi panyabis nyo'on sapora, nyo'on pangapora sè tadâ' bâtessèpon, saèngghâ lampa sèmo è bâjâ lagghu arè mangkèn bâdâ kakorangan, bâdâ kalopodhân, tor-ator tor jhughân sadhâjâ pamangghi nyè'-konyè' ghunong satemmo-temmona, paghâr lèsan samangghi-mangghina. Èsebbhut ta' kennèng asak arengnga, èsebbhut ta' kèdhing monyèna, èobbhâr ta' kennèng asak arengnga saka'dinto kabâdâ'ânna. Ca'èpon Bu Kalèbun Kasèngan, akodhung potè amaskeran, abâcco bâdâ karèna korona. Sobung polè sapanèka'an sala tor lopot anyo'ona pangapora. Para rabu, seppo tor anom sè sampè' molja, kaangghuy nyamporna'aghi bâdâna tarèka agung è bâjâ lagghu arè mangkèn bhâdhi èpongkasè kalabân pamaosan du'a sè bhâdhi èseppowè sareng salèrana sè molja Ustadz Muhammad Fadli. Dhâri bhâdhân kaulâ mènangka pangajung tarèka korang tor langkongnga anyo'ona pangapora. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.